Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan, pemerintah Kota Banjarmasin melalui lima kecamatan membagikan disinfektan pada warga. Namun pembagian cairan yang mematikan virus corona itu dinilai menyalahi aturan lantaran selain berdesakan jua mengumpulkan urang banyak, sehingga pemerintah kota harus bisa memikirkan kebijakan kada hanya membagikan disinfektan saja. Pemerintah Kota Banjarmasin melalui lima kecamatan membagikan disinfektan pada warga. Namun pembagian cairan yang mematikan virus corona itu dinilai menyalahi aturan lantaran selain berdesakan jua mengumpulkan urang banyak. Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Muhammad Faisal Haryadi, wayah ditakoni Prima TV di sela-sela melakukan penyemprotan cairan disinfektan di kantor DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang tengah hari Selasa 31 Maret 2020, sangat menyesalkan kejadian wayah pembagian cairan disinfektan di kecamatan lantaran mengundang kerumunan warga. Politisi PAN ini pun berharap pemerintah kota maupun pemerintah daerah harus bisa memikirkan kebijakan kada hanya membagikan disinfektan saja. Dikarenakan dampak virus corona ini di masa sulit ini kada hanya dirasakan warga miskin wan sugih haja, namun seberataan lapisan terkena dampak ekonomi. Muhammad Faisal Haryadi pun meminta pemerintah kota dengan segala keterbatasannya untuk menyediakan sembako gratis kepada warga nang kurang mampu, tapi harus benar-benar tepat sasaran. Selain itu, pemerintah kota jua bisa memikirkan kebijakan lain untuk warga, di antaranya meringankan biaya PDAM, karena Presiden Republik Indonesia pun mengambil kebijakan terhadap PLN dengan meringankan beban warga. Bahwa pemerintah kota cobalah dengan segala keterbatasan, kemudian dengan segala kemampuan pemerintah kota, khususnya yang bisa dijangkau oleh pemerintah kota. Misalnya kita menyediakan sembako gratis untuk, apa namanya, masyarakat yang kurang mampu. Kemudian kita masih punya PDAM, tolonglah pemerintah kota, dalam hal ini wali kota, pimpinan daerah, wakil wali kota, dan pemerintah daerah lainnya, bicara apa yang bisa dilakukan oleh pemerintah yang konkret dan real. Contoh, meringankan biaya PDAM umpamanya. Pemerintah provinsi, PLN-nya tolong pang, umpamanya katakanlah kita pada saat lagi Covid ini kan mandi lah rancak, kemudian betampungas baudu, bilang kada pagat udu, artinya banyu lagi diperlukan sekarang ini. Nah, tolong pang kita bicarakan lah kayak apa formulasinya supaya ya paling kada kalau kada gratis dikurangiakan barang, ya kalau jadi ada peran real pemerintah di hadapan di kita pada saat kita lagi memerlukan di wabah ini. Muhammad Faisal Haryadi berharap peran pemerintah kota untuk membantu warga di wayah masa-masa sulit ini.